Aloha hou e nā hoaaloha. Nā hoaaloha, um, ʻo ka honua nei e ʻimi ana i ka hahai iā Iesū, a aia, aia nō māua ʻo ʻEone ma ʻaneʻi kēia lā ma o Kaipolani lāua ʻo One. A me, me ʻoukou i kēia lā e nā hoaaloha, e nānā ana i ka puke ʻo ʻEkekela ma ka Paipala. A Maikaʻi loa no ka mea ʻo kēia kekahi o nā wāhine i hāpai ʻia ma ka Paipala a ʻoiai ʻaʻole nō nui ka manawa i hāpai ʻia nā inoa o nā wāhine, he pule, he pule a hauʻoli kūikawā kēia no māua ʻo One. A aia kākou ma ka lā ʻekolu i ka lā ʻeiwa o ʻAukake. A nui ko mākou mahalo i ko ʻoukou kipa, kipa ʻana mai a noho pū ʻana mai me māua i kēia manawa. A e noi ana wau i ke Akua nāna nō e hoʻopōmaikaʻi iā kākou i kēia manawa me ka pule a wehe. Aloha ʻoe e ke Akua. Mahalo i kēia wā a mākou e hui ai no ka nānā ʻana i nā palapala hemolele ma ka puke ʻo ʻEkekela ma ka Paipala. Um, nui ko mākou mahalo i ka hana nui a, a nā kūpuna o ka wā kahiko i palapala mai i kēia mau moʻolelo, i aʻo mai mākou i nā haʻawina o ke ola e huli mau iā ʻoe e ke Akua. ʻO ʻoe pū me mākou i kēia manawa e hoʻonui aʻe ai i ko mākou noʻonoʻo, a e hoʻopalupalu mai i ka naʻau, i lohe pono nā pepeiao, i pā paha ka naʻau i hiki ke um, i haʻahaʻa mai, i huli mau iā ʻoe, i mihi aku ai i ka hewa, a ʻimi i ka hoʻomau i ka hahai iā ʻoe, a hoʻopili i kāu keiki ʻo Iesū. ʻO ʻoe pū me One iā ia i hoʻomākaukau, a nāu nō e ke Akua e alakaʻi mai i kēia hālāwai a alakaʻi mai iā mākou ma ka hana o ke ola. Ma ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. Hauʻoli wau no ka mea ʻo kēia ka manawa ʻelua paha i hiki iaʻu ke aʻo e pili ana i nā mana wahine i ʻike ʻia ma loko o ka puke hemolele o ke Kauoha Kahiko. A laila, e like me ka ʻōlelo a Kaipolani, a eia nō nā ka inoa o ka puke e kālele ana ma, ma kēia haʻawina a ʻo ka manaʻo nui, ʻo kou mea ia i hiki ai no ka manawa e like me nēia. Ua ʻano paʻakikī ka maopopo ʻana, no laila inā ʻaʻole ʻoe i maopopo ʻo ka manaʻo o kēlā, Thou art come for such as time as this. ʻO kou mea ia i hiki mai ai no ka manawa e like me nēia. A ʻo wai lā ʻo ʻEkekela? ʻAe. Iaʻu i hoʻomākaukau no kēia haʻawina i ka heluhelu ʻana, ua noʻonoʻo wau, makemake wau i kēia manaʻo manaʻo o ʻekolu mea nui, ʻeā, ʻekolu mau mea nui, ke mele, ke kākau wau ma koʻu puke a haliʻa, noʻonoʻo wau e pili ana i ʻekolu mau mea nui. ʻAe, ke kākau wau, he aha lā nā mea nui he ʻekolu i hana ʻia i kēia lā a i ʻole ma koʻu noʻonoʻo. No laila, like nō me kēia. ʻEkolu mau mea nui iaʻu. He aha lā, ʻo wai lā ʻo ʻEkekela? He wahine kūpono ʻo ia. He wahine i paulele, hilinaʻi i ke Akua a wahine wiwo ʻole. No laila, a ua noho ʻo ia ma ka wā a kala mai. He wahine wiwo ʻole ʻo ia i loko o kekahi mea ʻano palekana ʻole paha. No laila, no Iuda ʻo ia, a ua pau kona mau mākua, ua noho ʻo ia me kona hoahānau, he ʻano makua ʻo ia, no laila ua um, hānai a ʻo kona hoahānau ʻo Moredekai iā ia. A laila, i kona wā, hmm, ʻaʻole ʻōpio, akā ʻano makua, ua kono ʻia e ka mōʻī, kala mai hoʻi hou, a ua, kala mai, ke holo wikiwiki nei ka wikiō, pono wau e, e kū. No laila, ua noho ʻo ʻEkekela me kona hoahānau ʻo Moredekai. A ma kēlā wai, aia, wā, aia kekahi kanaka ʻo Hamana kona inoa. A he ʻano pūʻali koa paha a i ʻole alakaʻi ʻo ia no ka mōʻī kāne, a ua ʻano hoʻo hanohano ʻia e ka mōʻī iā Hamana. He ʻano haku ʻo ia ma luna o nā poʻe. No laila, um, ʻo kekahi kānāwai, kala mai, ma kēlā lā, um, pono e kūnou. Pono e kūnou ma mua o ka mōʻī a i ʻole ma mua o kēia kanaka ʻo Hamana. No laila, ʻoiai ʻaʻale hana nā poʻe o Iuda i kēlā, ʻo ke Akua wale nō, ʻae, kūnou lākou ma mua o ke Akua wale nō. No laila, a, ʻaʻole ʻo Moredekai i hana i kēlā. A ua huhū ʻo Hamana, no laila, ua makemake ʻo Hamana e hoʻopaʻi, e pepehi i nā kānaka o Iuda ma muli o kēia laʻana o um, Moredekai. No laila, ua haʻi ʻo ia i ka mōʻī, ua ʻōlelo ka mōʻī, kākoʻo wau iā ʻoe, hiki, hiki nō. E, ua koho ʻia i kekahi lā e hoʻomake i nā poʻe o Iuda a pau. No laila, ua hele ʻo Moredekai i kona hoahānau ʻo ʻEkekela, me ka noi ʻana iā ia, a ua poina wau e haʻi iā ʻoukou, ua kono ka mōʻī i nā wāhine e hele mai i kona wahi noho, no ka mea, makemake ʻo ia e koho i hoʻokahi e lilo i wahine nona, nāna, e lilo i wahine nāna. No laila, ua koho ʻo ka mō, ua koho ka mōʻī iā ʻEkekela. No laila, hoʻi hou i ka moʻolelo me kēia kiʻi, noi ʻo Moredekai iā ʻEkekela, E hele ʻoe a walaʻau me kāu kāne, ka mōʻī, no ka mea, makemake ʻo ia e hoʻomake iā mākou a pau nā poʻe o Iuda, a he kanaka Iuda ʻo ʻEkekela kekahi. Akā, ua ʻano makaʻu ʻo ia, no ka mea, ma kēlā wā o ke kānāwai, ʻaʻole hiki kekahi ke hele i mua o ka mōʻī inā ʻaʻole kono ʻia e ka mōʻī. No laila, ua makaʻu ʻo ia. A ʻo kēia ka pane ʻo Moredekai iā ia. Tī, hiki iā ʻoe ke heluhelu? A laila, kauoha aʻela ʻo Moredekai e ʻōlelo aku iā ʻEkekela, Mai manaʻo ʻoe i loko o kou naʻau e pakele ʻoe i loko o ka hale o ke aliʻi, a e ʻole nā Iuda ʻē a pau. A e ʻole nā Iudaio ʻē a pau. ʻAe. No laila, Hmm. I loko o kona makaʻu, ua ʻike ʻo ia, pono ʻo ia e hana. No laila, ua hoʻomākaukau ʻo ia e hele i mua o ka mōʻī. Hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia? Ua like. Ua like? Oh, So, ka mea mua, ua. He aha ka mea? ʻAe, ua like. Kala mai. No laila, ʻaʻole pilikia. Um, ua noi ʻo ʻEkekela i kona mau kānaka, i kona mau kōkua e hoʻokē ʻai. Mm. No ʻekolu mau lā i lawa ka wiwo ʻole e hele i mua. o ka mōʻī me ka noi kūpono no ka mālama ʻana i kona mau kānaka, i kona mau poʻe hoahānau. No laila, uh, Ua hele wale ʻo ia me ka ʻike e pepehi ʻia ana paha. A laila, ua hele ʻo ia i mua o ka mōʻī, ua hauʻoli ka mōʻī, hāpai ʻo ia i kona um, uh, scepter me ka ʻike ʻana hauʻoli ʻo ia e ʻike i kāna wahine. A laila, nīele aku ʻo ia, he aha kou makemake? ʻŌlelo ʻo ʻEkekela, e ʻoluʻolu, maikaʻi koʻu mau kānaka, a makemake ʻo Hamana e hoʻomake iā mākou ma muli o kona ʻano haʻaheo paha, kona makemake ʻole no ke aha lā, ʻaʻahe mea ma waho o ka kūnou ʻole o Moredekai iā ia. No laila, ua ua ʻae like ka mōʻī me kona makemake, ua ʻāpono ʻia, a laila ua hoʻomake ʻia um, ʻo mea Hamana ma muli o kona hana maikaʻi ʻole i kēia mau kānaka. A laila, uh, ua hoʻololi ʻo ia i ke kānāwai a ua maikaʻi a palekena nā poʻe o Iuda, Iudaio, he aha lā. A ua ʻike ʻia i loko o ka paulele ʻo uh, ʻEkekela. A laila, ua pāʻina a mālama ʻia ka ʻaha ʻaina ma hope o kēlā. No laila, a ma kēia moʻolelo, hiki ke ʻike i kekahi manawa, ma kona kūlana, i kekahi manawa, aia, aia ʻoe ma ka wā pololei ma ka kahi pololei. ʻIke, ʻike ʻoe kēlā manaʻo um, haole, ʻeā? Um, oh, aia wau ma ʻaneʻi, ma kēia wahi, ma ka wā pololei, ma kahi pololei. A laila, um, ʻano like me ka ka inoa o ka haʻawina. ʻO kou mea ia i hiki mai ai no ka manawa e like me nēia. A no laila, no, ʻo kēia ka nīnau, pehea e hoʻoholomua ai i ka hana o nā kuleana ma nā kūlana like ʻole e like me ʻEsetera? Ua noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu kuleana aʻo ma ma ka hale pule, um, aʻo wau i ka uh, ka hui wahine, ʻeā? A laila, iā mākou i kekahi lā, iā mākou i walaʻau e pili ana i ka haʻawina, poina wau he aha lā ka haʻawina, akā, ua kamaʻilio e pili ana i kēia ʻōlelo ʻo aia wau ma ka wā pololei ma kahi pololei. A a i ʻole, ʻo ka moʻolelo, A ʻo kekahi hana maikaʻi ʻole iaʻu, i kēlā ʻApelila i hala aku, ua hoʻokuʻu ʻia e ka ʻoihana i i kaʻu māhele. No laila, ua hoʻokuʻu ʻia ʻo wau a me nā hoa hana a pau. ʻAʻohe hana. ʻAe, ua kaumaha mākou ma kēlā wā, akā, ua ʻano hauʻoli kekahi. Akā, me kēlā ʻano mea, inā ʻaʻahe hana, ʻaʻahe kālā, ʻano paʻakikī ke ola i kēia mau lā, ʻeā? No laila, ua ʻano kaumaha maikaʻi. Holomua ka wā a i Ianuali, ʻae, ua pilikia loa kaʻu kaikamahine. A ʻaʻahe aʻu hana, ʻaʻole pono wau e hana. No laila, ua Aia wau ma laila ma ka wā kūpono nona i hiki iaʻu ke mālama iā ia. ʻAʻole pono wau e hopohopo e pili ana i ka hana. Um, ua loaʻa ka hana hapa manawa a lawa ka, ke kālā no ka, no ke ola, akā, Noʻonoʻo wau, Geez, inā hana wau ma kēia manawa, paʻakikī ka mālama ʻana. kaʻu kaikamahine. No laila, ua noʻonoʻo wau e pili ana i kēlā me kēia mo um haʻawina kekahi. ʻAe ma koʻu kū kūlana makuahine, 30 makahiki kaʻu kaikamahine, akā, ua pilikia, ʻae, kona ola. Um, pono kona makuahine. No laila, ua noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu kūlana he makuahine i a ʻo koʻu kuleana e mālama i kaʻu keiki. A ua ʻike ʻo ke Akua i kēlā ma mua o koʻu ʻike. ʻAe. Namunamu mākou, ʻo wau a me kuʻu mau hoa hana e pili ana ka hoʻokuʻu ʻana, ka pani ʻana i ka māhele. Ua ʻike mākou ʻaʻole kēia he hana kūpono, akā ua pani ʻia. A namunamu mākou ma kēlā wā. Akā, ʻo mākou a pau, hauʻoli i kēia manawa. Inā ʻaʻole hoʻokuʻu ʻia, ʻaʻole mākou e haʻalele ana i kēlā ʻano hana a ʻaʻole ʻike ʻia nā pōmaikaʻi. ʻAʻole paha koʻu pōmaikaʻi akā hiki iaʻu ke hoʻopōmaikaʻi i kekahi ʻē aʻe ma muli o ka hana manawaleʻa. No laila, ʻo ia nō koʻu pane no kēlā nīnau. Tī, he manaʻo kou? Laʻana? Pehea lā e a mea e like ai ka moʻolelo? He maikaʻi loa ke ka moʻolelo one oki loa uh, or keu hoʻi ma ka ʻike ʻana ʻaʻole paha i mōakāka kāu ma ka hoʻokuʻu ʻia, ʻaʻale i ahuwale, ʻaʻale i ʻaʻale i ahuwale ke kumu o ka hoʻokuʻu ʻia, and pehea e pā pōmaikaʻi ana ma hope mai, ʻeā? Akā, e like me ʻEkekela, ua paulele i ke Akua, a laila pōmaikaʻi mai ma hope. A I koʻu manaʻo, ʻo ia kekahi nani o ka paulele i ke Akua, a ʻo ia kekahi mea e ʻike ʻia ana ma nā moʻohelu he moʻolelo he nui a kākou i heluhelu ai i kēia makahiki ma nā moʻolelo o ka Paipala. A ʻoiaʻiʻo, aloha nui ke Akua iā kākou. A me ia manaʻo, ʻaʻole kākou hopohopo inā kupu mai nā hihia a laila, pāhewa paha, a manaʻo kākou, oh, a pehea ana e ola ai, a inā paulele i ke Akua, e ola ana nō, a pōmaikaʻi ana nō, ʻeā, ma hope mai. And i loko nō o ko kākou ʻike, ʻike ʻole paha, e maikaʻi ana ma hope, no ka mea, ʻaʻole ana ke Akua e hana i kekahi mea i i pāhewa ai kākou a mau loa aku, ʻeā, ʻoiai ʻimi mau ana ʻo ia i ko kākou lanakila a me ka, ko kākou um, pili a noho pū me ia i kekahi lā. But noʻu iho, no, no laila, ʻaʻohe, uh, he aha ka, pehea wau, hmm. ʻAʻole pilikia. I guess, ma kēia ʻano, no, iā ʻoe e hoʻopuka ana ka manaʻo no kēia, noʻonoʻo ana wau i ka pu, ua hoʻomaka, hoʻokahi makahiki aku nei, ua hoʻomaka um, ko mākou ʻāpana uh, Mahele ʻāina, mahele, kā mākou mahele, no, ʻāpana, ha, stake, the up, Ka mahele nui. Mahe, yeah, kekahi mahele. ʻO Hilo, hoʻomaka mākou i ka papa um, puke a Mormona, aʻo ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻāʻo e. Um, he papa ʻīwā, hoʻolele ʻīwā ʻia, ma ka ʻenehana, a laila komo pū ka poʻe, a ma ia wā, ʻaʻohe pap, ʻaʻohe haʻawina e hahai ai, ʻaʻohe naʻu kēlā ʻano. Nui koʻu um, hopohopo i i ka hemahema paha o kaʻu ʻōlelo, uh, ka nāwaliwali paha o nā ʻano a pau ma koʻu ʻaoʻao, pehea e pā ai ka poʻe inā hemahema kēia. Eia nō naʻe, um, Manaʻo wau au, e like me kēia, ʻo ka manawa paha kēia no kāna hana nui a e paulele wau. A i loko nō, ma hope o ke ʻehiku, ʻeono paha mahina, ua ʻano no ka manawa pau, no ka mea, hoʻomaka ka poʻe hōʻea ʻole i ka papa, no laila, ua ʻano hoʻokū ʻia a mālama no kekahi wā. Akā, i loko nō, ʻo wau ka mea i ulu nui ma kēlā wā, ʻaʻole wau ʻike no ka poʻe ʻē aʻe, akā, ua nui koʻu ulu ʻana a hiki iaʻu ke ʻike i ka lima o ke Akua i loko o ka, um, i loko o ka, ka hoʻomākaukau ʻana no ka poʻe e hōʻea mai ana no kā lākou, ka holomua o kā lākou um, ʻiʻini e aloha aku i ke Akua. A no laila, ma nā kūlana like ʻole, ʻoiai hoʻokuleana ʻia kākou, i loko nō o ko kākou hemahema paha, a inā hiki ke paulele i ke Akua, e maikaʻi ana nō. E maikaʻi ana nō, a nui koʻu mahalo i ke aloha o ka poʻe ʻē aʻe i ka hoʻomanawanui ʻana mai me aʻu. A pēlā pū me ʻEkekela, ma kēlā wā kekahi, nui ka poʻe kaukaʻi iā ia i kona kūpaʻa i hiki ke pōmaikaʻi lākou. A pēlā pū paha kākou, kaukaʻi kākou i ka poʻe Akā, he mau kānaka wale nō kākou kekahi, no laila, mahalo nui ʻia ka hoʻomanawanui o ka poʻe iaʻu kekahi i loko nō o koʻu hemahema, a ua ʻike leʻa wau na ke Akua nō e hoʻolana ana iā kākou i hiki ke hoʻokō i kona mau kuleana. ʻO ka ʻiʻini paha ka mea nui e e hoʻokō ai i kāna hana, a nāna nō e hoʻoikaika mai ma nā ʻano e pono ai iā kākou. Maikaʻi, maikaʻi. Pololei. Mahalo, mahalo nui. Um, iā ʻoe i walaʻau e pili ana i kēlā papahana no ke aʻo ʻana i ka Puke Molemona ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, noʻonoʻo wau e pili ana i kēia papahana. Nānā, ʻo kāua wale nō i kēia lā, a holomua nō. Holomua. ʻO ʻoe, ʻoukou, ʻoukou kekahi e ka lehulehu. Pololei, pololei. ʻO kāua wale nō he ʻano hoʻokele, ʻae, hoʻokele kēia haʻawina i me ka manaʻolana e he kōkua ma ko ʻoukou ola, no ka mea e like me ka ʻōlelo o Kaipolani, he kōkua nō ua ulu, ke ulu nei mākou ke hoʻomākaukau kēia. A Ma koʻu ola, ma mua, a ma muli o ka paʻahana paha, a ma nā mea like ʻole, i kēia mau lā me kēia papahana ʻo Kula Kāpaki, ua koho wau e hoʻomakakoho i i kēia. Um, ʻaʻole wau e, i kekahi manawa, ʻaʻole hiki ke hui. Akā, i kēia mau lā, iaʻu he mea nui. He mea nui, pono wau e hui. He kōkua me koʻu pilina me ke Akua, he kōkua me koʻu ʻōlelo kekahi, ke aʻo ʻana mai kuʻu mau hoa. Um, no laila, me kēia moʻolelo, um, ʻo ʻEkekela, a akaaka wau no ka mea, ma ke kikokiko ʻana hiki ke ʻike ʻo ʻEsetera. A laila, um, ʻōlelo ʻo Kaipo, ʻo ʻEkekela, I was like, ʻEkekela? ʻO ia nō. ʻAe, duh! Akā noʻonoʻo wau e pili ana i, um, i kuʻu hoa ʻo ʻEkekela ma Hilo. No laila, um, a he wahine maikaʻi ʻo ʻEkekela kekahi e like me kēia ʻEkekela. ʻO ma muli o kona kūlana, um, ʻo ia hoʻi ka mōʻī wahine, hiki iā ia ke hoʻokō a hana i kona kuleana a kōkua i kona mau poʻe no ka mea, uh, aia ʻo ia ʻo ʻo kona mea ia i hiki mai ai no kēlā hana e like me nēia. ʻAe. No laila, mahalo nui iā ʻoukou um, no ka hoʻolohe ʻana mai iaʻu a e pili ana i kēia wahine nani nō, kūpono, paulele a wiwo ʻole. E holomua kākou i nā makaʻu, mai poina, mai noʻonoʻo i ka makaʻu e ʻonipaʻa a wiwo ʻole. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe e One, ka hoʻomākaukau ʻana, a ka haʻi ʻana mai no kākou, iā kākou i kēia moʻolelo no ʻEkekela. He wahine a wiwo ʻole, paulele i ke Akua. A ʻaʻohe hewa o ko, ko kākou ʻimi i ka hoʻopili iā ia, a i hiki ke hoʻokō i ka nui kuleana ma nā ʻano kūlana like ʻole, a i mea e hoʻoholomua i ka hana a ke Akua. No laila e nā hoa, a no kēia pule, e ʻimi nō kākou e hoʻomau i ke aloha ʻana aku i ke Akua, aloha i ka ʻohana, aloha i nā hoa, ʻimi, ʻimi mau i ka, i ka hoʻokō ʻana i kou mau kuleana i i lana ka poʻe a pau a puni. A me ia mau manaʻo, e hoʻopu, na One e hoʻopule hoʻokuʻu no kākou i kēia manawa. A laila, e hui hou kākou i kekahi pule. ʻAe. Pule kākou. E ke Akua, mahalo nui iā ʻoe no kēia wā, mahalo nui no kēia haʻawina i kau ma mua oʻu i hiki iaʻu ke hoʻokele a um, aʻo aku me ʻoukou. Um, nā hoa e hoʻolohe mai nei i kēia manawa a i ʻole i kekahi wā e hiki mai ana. Um, e ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua iā mākou e ʻimi i wā kūpono, e ʻimi i kahi kūpono no mākou i hiki ke ʻike i kekahi hana kōkua i hiki iā mākou ke um, ʻike i nā pōmaikaʻi, i hiki iā mākou ke um, hoʻolohe iā ʻoe. E ʻoluʻolu e ke Akua, um, e kōkua iā mākou e e ʻonipaʻa e like me ʻEkekela. E e hilinaʻi iā ʻoe me ka paulele a e e hana wiwo ʻole. I hiki iā mākou ke holomua, no ka mea, ʻaʻole ia kēia wā, ʻaʻole ia i maʻalahi kekahi mau mea. A kōkua iā mākou e koho i ka ka pono paʻakikī a e kāpae i ka hewa maʻalahi. A kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo iā ʻoe i loko o ko mākou mau hana a pau, e huikala iā mākou no kā mākou hana hemahema, a kōkua mai i hiki iā mākou ke um, hoʻopololei i ka hemahema. A Nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua, e waiho ana kēia pule me ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū. ʻĀmene. A hui hou kākou! Aloha.